Solomon Late 7. Pasal khedap tung neilou ah na khepekte kilawm hina mahmah e. Aw kumpi tanu, na phei goh tuah suang mantam bang ahi ua, nasem mipil khut nasep bang, na lai noubem bang ahi. Huai ah uain hel a kitasam ngei kei a, na gilpi huit buh hum lili pak siat dim bang ahi. Na nawi zuktal nou nih phik a bang uhi, na ngawng saiha insang a bang, na mitte Bathrabbim kongpi a Heshbon a om dilte bang a bang uh, na nak Lebanon a insang a bang, Damaska lam muhsukna om. Na tung a na lutang Karmel a bang a, na lu a sam sandup a bang, huai sampha lak a kumpipa sal a mat in a om hi. Aw it, kipahna dingin nak kilawm in nak nop hina mahmah chia. Na sandan tumsing bang ahi a, na nawite grep gahbawmte bang. Tumsing ah ka kaltou ding a, huai a hiangte ka len ding, ka chi a. Na nawi grep gui gahbawm bang hi henla, huai na nawi gim apple bang. Ka kam uain hoih penpen a bang hi. Numei, ka ngaihnou adia nemtaka paisuk, ihmute muka tolh paisuak. Ka ngaihnou a ka hi a, a deihlam kei lam ah a om. Hong in ka ngaihnou, gam ah i paikhe ding a, khoneute ah i giak ding. Grep huan lam ah zingkhang in i thou ding a, grep gui a pak mum ta hia, a pak palh, a kihong ta hia i va en ding. Huan theibuhfai a pak khe ta hia, huai ah ka itna ka hon pe ding hi. Zawl zong pak in gimnamtui a suaksak a, ka kongkhak uah thei manpha chikim a thak leh a lui a om, nang adingin ka na koihkhawm, ka na kholkhawm aw ngaihnou.